Kei te whakatenatenahia ngā kaiako o Aotearoa e te kāwanatanga kia whakawhānui ake rātou i ō rātou mōhiotanga ki te ahurea Māori. Kei roto te whakatenatena nei i te rauemi hou i whakarewahia ai e Pita Sharples i te kura o Ngā Puna o Waiōrea i te rangi nei. He rā ako anō mō nā tauira o te kura o nā puna o Waiorea, he ako hoki i roto i nā tikana a te Māori. Ko ngā kaiako, ko ngā kaiako Māori, ā, kei te mōhio rātou, ā, e pā ana ki te whanaungatanga ā waenga i ngā Māori ki ngā Māori, i a Ngāi Māori. Koinei pea te ahuna mō nā kura auraki katoa i te whakarewatana a te Minita Tuarua mō nā take mātaurana a Pita Sharples i te kaupapa tātai ako i te rangi nei. Kāore tā tātou hītore, ā tātou tikanga kei roti i te marautanga o ngā kura Pākehā. Nā reira, nā tēnei e whakatōkia tēnā mātauranga kei roto, ka taea e ngā kura māhita ki te whai. E rima nā take matua o te kaupapa tātai ako hei whakapakari ake i nā kaiako ki nā āhuatana ako a te Māori. Arā te whakawhanauna ki nā tauira Māori me ō rātou whānau, te whakaaro nui ki nā tikana me te reo, anō hoki te whai whakaaro ki te tuakiri a te tauira Māori. Kia mōhio rātou te āhuatanga o tātou te iwi Māori, ngā tauira Māori, ā, ngā hītore Māori, ā, te, te hapori o, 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 o tā rātou kura, ērā āhuatanga katoa. Ko tā Pita Sharples kei raro nā tataurana ako a te Māori e putu ana, enari mā te whakawhanaunatana e whakatika. Mēnā ka mōhio rātou ki ēnei tikanga, ā, kātahi ka taea e rātou ki te whakaako i te, ngā tauira Māori, i ngā tauira. Ka mahi ngātahi Te Manatū Mātaurana me te Kaunihera o Nā Kaiako o Aotearoa me nā kura kia tika anō tā rātou whakamahi i ēnei rauemi hou. Rāpara Tāwhai, Te Karere.